¿Qué tal amigos y amigas? Bienvenidos a un nuevo video de Mundo Natural, todo para tu salud. En este video hablaremos de algunos remedios naturales para terminar la tos de una manera eficaz. La tos. La tos juega un papel fundamental en la eliminación de los elementos irritantes e infecciosos del cuerpo, pero puede resultar muy molesta. El mejor tratamiento para la tos depende de la causa subyacente. Existen muchas posibles causas, entre las que incluye la alergia, las infecciones y el flujo ácido. Si presenta una tos grave y persistente durante algunas semanas, es esencial que consultes al médico. Antes de continuar, no olvides en suscribirte al canal Mundo Natural, todo para tu salud, para no perderte de ningún contenido del canal y para poder ir creciendo juntos. Comencemos. Remedios naturales para la tos. Las personas usan una gran variedad de remedios naturales para tratar la tos persistente. A continuación te explicamos algunos remedios más populares. Número 1. Té con miel. Remedio casero muy popular para la tos es mezclar miel en una taza con agua caliente. Según algunos estudios, la miel puede aliviar la tos. Para usar la miel como tratamiento de la tos, mezcle 2 cucharadas con agua caliente y un té de hierbas. Beba esta mezcla 1 a 2 veces al día. Por favor, evite que los niños menores de 1 año no ingieran la miel. Número 2. Jengibre. El jengibre podría aliviar la tos asmática o seca, ya que tiene propiedades antiinflamatorias. También podría aliviar las náuseas y el dolor. Preparar un té de jengibre con 20 a 40 gramos de rebanada de jengibre fresco y una taza de agua caliente. Deje que se enfríe durante unos minutos antes de beberlo. Añada miel o zumo de limón para mejorar el sabor y calmar aún más la tos. Tenga en cuenta, en algunos casos el té con jengibre puede causar malestar o acidez estomacal. Número 3. Líquidos. Lo más importante para la tos o un resfriado es mantenerse hidratado. Las investigaciones indican que ingerir líquido a temperatura ambiente puede aliviar la tos, la secreción nasal y los estornudos. Sin embargo, las personas con síntomas adicionales de un resfriado o gripe pueden beneficiarse de la bebida calientes. El mismo estudio demuestra que esta puede mejorar los síntomas aún más, incluyendo el dolor de garganta, los escalofríos y el cansancio. El alivio de los síntomas es inmediato y continúa durante un tiempo más alargado. Entre las bebidas calientes que puede ser recomendable encontramos los caldos claros, el té de hierba, el té negro descafeinado, el agua caliente y los zumos de fruta caliente. Número 4. Vapor de agua. La tos húmeda es una de las que produce mucosa o flema. Podría mejorar con el vapor de agua. Tome una ducha o un baño de agua caliente. Deje que el baño se llene de vapor. Quédese durante unos minutos hasta que los síntomas mejoren. Beba un vaso de agua después para refrescarse y evitar de esta manera la deshidratación. De forma alternativa, prepare un envase con vapor de agua. Para hacerlo, rellene un envase, lo que ayuda a mejorar la descongestión. Inclínese sobre el tazón y cubra la cabeza con la toalla, así el vapor quedará atrapado. Inhale el vapor durante unos 5 minutos aproximadamente y siente que el vapor ingrese por la piel. Deténgase hasta que se enfríe. Número 5. Gárgara de agua con sal. Este remedio simple es uno de los más efectivos para tratar el dolor de la garganta y de la tos húmeda. El agua con sal reduce las flemas y la mucosa en la parte posterior de la garganta, lo que puede disminuir la necesidad de toser. Revuelva media cucharadita de sal
en una taza de agua caliente hasta que se disuelva. Deje que la solución se enfríe lentamente antes de usarlo para la gárgara. Mantenga la mezcla en la parte fina de la garganta durante unos momentos antes de escupir la mezcla. Haga gárgara con el agua y la sal durante varias veces en el día hasta que mejore la tos. Evite darle agua con sal a los niños más pequeños, ya que no pueden hacer la gárgara de manera correcta y tragan el agua con sal, lo cual puede ser peligroso. Consejos para evitar un resfrío. No siempre es posible evitar tener un resfrío, pero evite el contacto con personas que están enfermas. Lávese la mano de forma regular. Use desinfectante. Manténgase hidratado. Reduzca el estrés. Duerma suficiente. Tome suplementos que estimulen el sistema inmunológico. A veces los síntomas de las alergias pueden confundirse con los de un resfriado. Reduzca los brotes de alergia y con ello evite el polen, los moho. Consulte con médicos si quiere informarse acerca de medicamentos para la alergia. Hasta acá hemos llegado, espero que sea de tu agrado y no olvides en suscribirte al canal